Pamirsa, nepet ring Hari Penyiaran Nasional kaping 89 tanggal 1 April warsa 2022, Bali TV sampun prasida kapiarsayang nglintangin siaran digital. Parikrama inucap kaaptiang pinaka pangawit ring sajeroning nangiang mahan krama Bali nujur Bali era baru. Anut ring Peraturan Menteri Komunikasi dan Informatika Nomor 11 Tahun 2021 tentang perubahan atas Peraturan Menteri Komunikasi miwah Informatika Nomor 6 Tahun 2021 tentang penyelenggaraan penyiaran, Pasal 63 menyebutkan, tahapan penghentian siaran televisi analog dilakukan melalui tiga tahapan. Kawedar ring tahap kapertama, pinih ungkur prasida kakawitin ring tanggal 30 April warsa 2022. Raris tahap kaping kalih, pinih ungkur prasida kamargiang ngawit tanggal 25 Agustus warsa 2022, miwah ring tahap katiga pinih ungkur kakawitin ring tanggal 2 November warsa 2022. Pamekas ring daerah Bali sampun kajantenang ngranjing ring tahap kapertama, migrasi siaran TV digital saha penghentian siaran TV analog. Karencanayang penyiaran televisi ring Bali antuk sinarengan sampun digital ring tanggal 30 April warsa 2022. Ngenenin indike inucap, Bali TV ngawit tanggal 1 April warsa 2022 sampun prasida kapiarsayang ring siaran digital. Om Swastiastu, astungkara Bali TV mulai 1 April memasuki era baru penyiaran Indonesia dengan era digital. Pemirsa Bali TV sudah bisa menyaksikan Bali TV lewat sistem digital. Dan bagi masyarakat yang masih belum memiliki set top box, kami masih melayani masyarakat Bali lewat siaran analog sampai masyarakat Bali siap untuk total digital. Semoga Bali TV bisa tetap bersama masyarakat Bali mewujudkan Nangun Sat Kerthi Loka Bali, Bali era baru. Mari kita momentum ini kita gunakan untuk bangkit dan mewujudkan kajegan Bali, Bali era baru. Suksma, maju terus masyarakat Bali, jangan pantang mundur untuk menghadapi tantangan-tantangan ke depan ini. Suksma, Om Santi, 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 Santi. Yadiastun sampun prasida kapiarsayang nglintangin format digital, siaran Bali TV taler kantun prasida kapiarsayang antuk analog. Ekayana, Bali TV.